Sai-sai berbuat solah, sai-sai berbuat bagus adalah dengan-dengan saq tekangen isiq Allah Ta'ala niki. Kesempatan yang terbaik leq tiang pelungguh, kesempatan yang terdahsyat leq tiang pelungguh adalah kesempatan di mana pelungguh tiang masih bersama dengan kedua orang tua kita. Lamun harte bende, perhiasan, emas, harte bende, kepeng, benang, napi aran niki, masih pelungguh tiang bisa ikhtiarkan, masih tao peten, masih tao ikhtiar, masih tao berusaha. Tapi kesempatan bersama dengan kedua orang tua tiang pelungguh tidak akan pernah terulang kembali. Pandangan yang paling dahsyat, Bapak Ibu. Pandangan yang paling dahsyat niki adalah setelah orang niki memandang Ka'bah dengan matanya. Dan kedua adalah pandangan terdahsyat itu adalah pelungguh tiang mampu, masih mampu bisa memandang wajah kedua orang tua tiang pelungguh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu, sehat? Meno kembeq ndeq naraq kasaq salam, keberat-berat jelamer serde. Ibu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, niki jaq araq ngangkatan sekecot. Nggih, araq saq masih, nggih, baru nyampe, araq saq masih di jalan, nggih. Tiang ulang karing sekali, Bu, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Yang sama-sama pelungguh tiang muliakan, hormati, pengasuh, pembina majelis taklim, raga beliau yang kita doakan mudah-mudahan panjang umur, sehat walafiat, dalam naungan lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, beserta dengan seluruh keluarga dan kita semua. Amin ya rabbal alamin. Dane sami jamaah laki bini, pengelingsir, hadirin wal hadirat, sami jamaah yang dewek tiang muliakan, hormati, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiang pelungguh sami masih tican sehat walafiat. Bedait malik eleq bulan Syawal niki, alhamdulillahi rabbil alamin. Setelah pelungguh tiang menjalani ibadah sebulan leq bulan Ramadan, mumangkin pelungguh tiang berada di bulan Syawal. Barut ngiring tame tanggal pire, Ibu-ibu? Tanggal 3. Nggih, terhitung dari Senin tanggal 1, mangkin tanggal Selasa 2, mangkin tanggal 3 Syawal. Pelungguh tiang dapat ngiring berkumpul, dapat ngiring menghadiri kegiatan pengajian leq bian-bian semangkinan niki. Sekali lagi, Bapak Ibu, semua nike adalah anugerah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Entah saq tao ngiring hadir, entah saq ngiring tao bedait leq kesempatan niki adalah paice bagian daripada nikmat-nikmat Allah. Bagian daripada nikmat, entah saq tao ngiring niki mangkin bedait tiang pelungguh. Nggih, di napi aran niki Tengah-tengah ruen kesibukan, kerepotan tiang pelungguh sami, muq taun bedait mangkin. Sekali lagi, alhamdulillahirabbil alam. Salawat teriring salam kalipaan junjungan alam Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para keluarga dan sahabat-sahabat beliau, tentu dengan harapan, dengan doa tiang pelungguh, mudah-mudahan tican syafaah lemaq leq jelo kiamat. Amin ya rabbal alamin. Sami jamaah, Bapak Ibu yang tiang muliakan, hormati. Setelah tiang pelungguh sami menjalani ibadah leq bulan Ramadan, nggih, selama sebulan, lueq kenangan-kenangan manis tiang pelungguh leq Ramadan, Ibu, nggih, yakni malam-malam pelungguh sami salat tarawih, nggih, Ibu, sembahyang tarawih pelinggih pire kali? Hah? Ibu, pire kali? Ya, ya. Ibu, pire kali sembahyang tarawih sebulan? Arah kene wah kedue malem munin, arah seminggu nin. Berembe jatah? Pacuan ke Ibu jawaban, nggih. Tiang pelungguh sami ada kenangan-kenangan di bulan Ramadan yang baru 3 hari tiang pelungguh tinggalkan ini. Nggih, baru telu jelo tebilin siq bulan puase. Pertame, araq kenangan-kenangan tiang pelungguh, mbe ruen kenangan berkumpul tiang pelungguh di masjid, di musala pelungguh sami masing-masing. Atau leq gedeng pelungguh tiang anjengin saq teparan aran salat tarawih. Nggih, malik tiang pelungguh sami napi mut dengah surat Al-Quran tebace. Nggih, Bu? Timuq bat lauq daye masjid, speaker masjid santren. Alhamdulillah, mut dengah niki, nggih. Leq gedeng-gedeng bace Al-Quran, pelinggih pire kali tamat Quran sebungkul leq bulan Ramadan, Ibu? Ndeq naraq wah tamat ruen ni. No. Nggih, wah, naq tamat laeq. Nyake naq ngaji sekolah anu masih dare. Terdengar suara Al-Quran, Bapak Ibu. Nggih, di napi aran niki timuq andang pelungguh kedengahan suara Quran. Tetu nado ndeq? Tiap malamnya nike kedengaran suara Al-Quran. Pelungguh andang ngebat, Bapak nggih kedengaran suara Al-Quran, andang lauq daye kedengahan suara Al-Quran. Nggih, tebace leq masjid, leq musala. Termasuk tiang pelungguh sami mun araq pengajian, baik pesubuhnya, pengajian pagi, pengajian siang, pengajian sore, selama bulan Ramadan, pelungguh tiang berkumpul dengan sanak saudara, keluarga, jamaah saq lain. Kenangan-kenangan saq baruq nike mudah-mudahan terulang kembali bedaitet malik dait Ramadan tahun yang akan datang. Amin ya rabbal. Gini, niki tiang pelungguh sami berharap sekali. Berharap pelungguh tiang, ya, tican bedait malik dait bulan puase. Bedoe tiang pelungguh. Maya ampuk matur baruq sebutan kenangan-kenangan manis tiang. Nggih, bersama jamaah yang lain ada kegiatan nuzul. Nggih, ada kegiatan-kegiatan saq lain selama di bulan Ramadan, berkumpul dengan keluarga, berbuka, tiang pelungguh sami berbuka bersama dan lain sebagainya. Semua nike kenangan-kenangan manis selama leq bulan Ramadan. Dan nike mudah-mudahan kenangan-kenangan marantah saq bekumpul leq masjid, leq santren, mudah-mudahan marantah saq dengah bace Quran, mudah-mudahan terulang kembali malik lamun masih umur jangke Ramadan taun muri. Ibu, ndeq melet bedait dait Ramadan taun muri? Melet kan? Mudah-mudahan panjang umur, mudah-mudahan bedait dait Ramadan karing-karing 100 kali Ramadan adeq teirup-irup diriq. Amin ya rabbal. Ibu, ande naq karing 100 kali Ramadan, berembe aruem kire-kire? Wah, mtaq tepiaq jari barang antik waktu balik. Nggih, ande maq tao kembe-kembe. Wah, laguq pokok tuah tunas lueqan, Ibu. Nggih, insyaallah leq majelis niki, insyaallah majelis makbul, Bapak Ibu. Kita, malaikat ngaminan doen tiang pelungguh. Nggih, disaksikan oleh para malaikat. Tedoe, doen pelungguh sami diamini oleh malaikat. Mudah-mudahan, nggih. Amin ya rabbal. Pokok tuah tunas lueqan, Ibu. No jaq mbe jaq tatican siq Neneq, nggih. Tatican karing setahun jage, karing 2 tahun sang, ndeq tatican jage masih iniq tiang. Nggih, begitu banyak saq berharap mele bedait dait Ramadan malik taun hapiran. Laguq mangkin niki wah ndaq jari kenangan. Nggih, atau meninggal dunie sendeqman tame Ramadan. Ninggal dunie sami jamaah. Namun pelungguh tiang, alhamdulillah, masih amanah Allah bedait dateng tanggal 3 Syawal jelo mangkin niki. Nggih. Nah, sami jamaah yang tiang muliakan hormati, setelah pelungguh tiang sugul leq madrasah Ramadan. Karena Ramadan niki tang ibaratan sekolah. Ramadan niki tang ibaratan madrasah, pondok pesantren, tiang pelungguh tepemondok leq Ramadan niki selama 30 hari. Dari 30 hari, 30 malam niki, lueq ujian, lueq pelajaran-pelajaran yang pelungguh tiang dapatkan, sampai pelungguh tiang bau menang selesai ibadah Ramadan. Tiang pelungguh solat hari raya Idul Fitri leq jelo Senen dengan puase tiang pelungguh 30 jelo. Nggih, 30 hari. Nah, tiang pelungguh niki termasuk orang-orang yang menang, yang pun sugul leq Idul Adha, apa aran niki, leq Ramadan niki menuju tiang pelungguh sami hari raya fitrah. Nggih. Nah, menang tiang pelungguh. Lalu pelajaran napi tiang pelungguh niki leq akhir didikan puase, Bapak Ibu, akhir didikan Ramadan, selama pelungguh tiang berada di madrasah Ramadan selama sebulan. Tedidik ibarat dengan sekolah, Ibu. Ya, mbok sebut Ramadan niki ibarat madrasah. Ramadan niki. Tiang pelungguh sami Ramadan niki ibarat madrasah. Lalu tiang pelungguh di 10 terakhir. Nggih, sebelum menjelang masuknya tanggal 1 Syawal. Nggih, karing-karing 5 jelo jage, karing-karing 4 jelo jage Ramadan nike. Biase leq akhir didikan Ramadan, akhir Ramadan sendeqman tame tanggal 1 Syawal, malam 28, 29 jage, Bapak Ibu. Terakhir leq nike atau 10 malam terakhirnya biase araq tesebut isiq batur. Napi unin, antoh kocet-kocet bije-bije niki, bah, bah, tunas THR unin. Ye ni, Bu? Gitu. Nggih, tunas THR. Nggih. Nah, niki pelinggih araq beng THR. Araq doang. Nggih, beng diriq mun ndeq araq. Nggih. Napi maksud niki sami jamaah? Nenten sekedar kepeng, nenten sekedar. Niki hanya singkatan, lamun dewek tiang makna THR niki, Bapak Ibu, nggih. Yang pertama, T-nya niki adalah tuntaskan Ramadan niki sampai akhir, dan pelungguh tiang sudah menuntaskan itu. Nggih, sudah menuntaskan Ramadan tiang pelungguh. Bau tutuq, bau selesai ibadah Ramadan niki dengan perjuangan tiang pelungguh. Nggih, ke jelo ke malem dengan perjuangan tiang pelungguh, nggih, tican te umur, kesempatan sehat tiang pelungguh, bau THR. Napi kenen? T niki adalah tuntaskan Ramadan sampai akhir, bau selesai. Lalu yang kedua, huruf niki saq kedue leq THR saq baruq, yakni H. Nggih. Tiang pelungguh ndeq memang selesai bau tuntasan Ramadan. Hiasi Ramadan niki. Hiasi Ramadan itu dengan napi? Tiang pelungguh hiasi dengan zikir, hiasi dengan tasbih, hiasi dengan solawat, hiasi dengan istighfar, hiasi dengan melanjutkan bacaan Al-Quran tiang pelungguh leq gedeng, walaupun seayat, walaupun nggih satu surah, nggih mut amalan eleq Al-Quran. Jadi T saq pertame baruq napi atur, tuntaskan Ramadan niki sampai akhir. Selesai. Setelah nike mangkin tiang pelungguh berada di Syawal, tiang pelungguh hiasi Ramadan, haq wah bau tutuq puase, nendeq sedan isiq ucapan unikane saq ndeq bagus, saq ndeq solah. Hiasi Ramadan nike dengan kalimat-kalimat thayyibah. Nggih, atib bil kalami, ucapan pelungguh solah, ucapan pelungguh baik. Mengontrol, karena mangkin yang akhir Ramadan niki araq tesebut la'allakum tattaqun, Bapak Ibu. Nggih, niki datang bahas. Nah, sebelum sampai nike, hanya adalah hiasi Ramadan niki dengan bacaan Al-Quran, dengan zikir, dengan kalimat-kalimat thayyibah, kalimat-kalimat al-ahlah. No. Ibu, kira-kira setelah selesai Ramadan, wam taq tao mulai kontrol biwit adin berucap saq solah? Ha, Ibu, ya kembeq mencemus, Ibu. Nggih, kalimat-kalimat thayyibah, kalimat-kalimat yang baik. Nendeq saq pelungguh tiang menjaga diri, mut pelihara diri kejelo kemalem leq bulan Ramadan. Mut jaga diri, tuan, ndeq bani, ini adalah bulan suci, ndeq bani kotorin. Nggih, kita jaga ucapan kita, kita teliti napi saq sogol leq ladang, leq sungap pelungguh. Namun setelah sogol bulan Ramadan pun tiang pelungguh adit tetep pelihara entam saq pelihara biwit, lisan, ladang, sungap pelungguh maraq entam saq apik leq bulan Ramadan. Adin ie entat apik malik leq lebih-lebih niki. Nah, niki sami jang, iye maksud kebaru niki. Jadi, demen tuah selesai Ramadan, hiasi Ramadan itu dengan napi? Dengan ucapan yang baik, dengan kalimat thayyibah, maraq atur saq baru, atibbil kalami, adalah baik ucapan yang keluar dari lisannya. Mulai dari rumah tangganya, mulai dari, napi aran niki, keluarganya, istri, suaminya, anak, jari, tetangga, dan lain sebagainya. Nike ade saq mulai latih atibbil kalami, aden saq solah ucapan. Nike Bapak Ibu. Lalu yang terakhir, R, THR. R-nya niki adalah pelungguh tiang rayakan Hari Raya Idul Fitri ini dengan apa? Dengan meningkatkan ketakwaan tiang pelungguh. Karena Sawal nike napi kenen? Peningkatan, Bapak Ibu. Nggih. Nah, pelungguh tiang mampu ngiring isi Ramadan nike dengan berbagai macam ruen ibadah kita. Mut jaga sembahyang sunat, mut peliharaan. Kemalem pelungguh sami mampu mentangi tengah malem di bulan Ramadan. Mampu pelungguh tiang baca Quran. Mampu pelungguh tiang bersodakoh, menaik ke jok masjid. Eleq bulan Ramadan, mampu pelungguh tepat ngase jam 3, tepat ngase jam 3.30, sejam sendeqman subuh, pelungguh sami wam taq meleng. Tetu atau ndeq? Piran nike? Piran no to meleng sejam sendeqman subuh? Bulan mangkin jaq. Wah, kelembang doang. Nah, iye kene niki Ibu, ha baru R no. Nggih, iye kenen tiang niki. Rayakan Hari Raya Idul Fitri dengan apa? Meningkatkan ibadah tiang pelungguh. Iye atur, iye atur baru Bapak. Di Ramadan, pelungguh tiang mampu bangun 1 jam sebelum subuh. Betul atau ndeq? Betul kan? Tue sedoang kan, ndaraq kelembang. Leq Ramadan tiang pelungguh sami, ratet insyaallah, solat malam. Pelungguh tiang nggih, solat malam, mulai dari solat tarawih, bahkan ada yang bangun solat tahajud, witir ndaq ketinggalan tiang pelungguh. Mampu kita ini, nggih, selapuq niki Bapak Ibu mampu. Tapi setelah bulan Ramadan, masuknya pelungguh tiang tiga malam di bulan Syawal niki, muq ternyate mbe lain kemampu, padahal mampu tiang tulak malik bangun seperti bangunnya di bulan Ramadan, 1 jam sebelum subuh. Laguq ternyate maraq baruq nike, wan taq sejam setelah subuh ton meleng. Iye ni, Bu? Nggih, nggih, wah jam 7, iye ton meleng. Nggih, sejam sebelum mule ton meleng leq bulan Ramadan, sejam sebelum subuh dia sudah bangun. Sekarang bulan Syawal, sejam setelah subuh baruq un buka penentangan. Baruq un meleng, nggih. Ha, niki jaq alhamdulillah ndeq naraq ha julu-julu. Nggih, insyaallah, nggih. Nggih, mah julu-julu. Mbeh ente taoq anu jok, wan taq tiwoq jelo, ngempuk jelo, ton de kemben. Akadaq entak saq te anu meleng piran. Ade neneq menike, iye tujuannya. Dia mau, iye ampun renungi siq pelungguh tiang. Nggih, kita renungi nike, Bapak Ibu, kita mampu bangun itu. Nggih, nah, mangkin tiang pelungguh sami, kita usahakan ade saq mampu maraq entas saq ngiring leq bulan suci Ramadan. Nggih, mudah-mudahan. Nah, Akhirnya setelah nike, Bapak Ibu, keluar kita dari bulan suci niki. Tiang pelungguh sami disebutkan di dalam Al-Quran, hasil didikan daripada Ramadan niki adalah la'allakum tattaqun. Nggih. Napi kena niki, Ibu? Napi kena la'allakum tattaqun niki? Nggih. Pelungguh tiang jari dengan-dengan saq bertakwa. Nggih. Napi takwa nike adalah dengan-dengan saq pacu. Ibu, nggih, dengan-dengan saq apa-apa ecu-ucu. Beleqan suare kembeq. Jari dengan apa? Pacu. Kita disekolahkan oleh Allah langsung ini. Disekolahkan tiang pelungguh oleh Allah Taala. Nggih. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah Taala pesekolah tiang pelungguh selama satu bulan. Dididik tiang pelungguh dengan amalan yang luar biasa, istiqomahnya sebulan ini. Untuk napi? Setelah sugul leq bulan suci Ramadan, pelungguh tiang yang pulih piagam penghargaan. Napi rapot sebulan nike. Tujuan tedidik puase, tujuan tepelungguh tiang dididik leq Ramadan nike, ade saq jari dengan saq la'allakum tattaqun. Niki akhir. Napi la'allakum tattaqun niki adalah orang-orang yang bertakwa. Napi takwa nike? Pacu. Secara jamak-jamak takaq matur, Ibu, nggih. Napi takwa niki? Pacu. Napi pacu nike tang solah. Solah atau ndeq dengan pacu? Ibu, solah atau ndeq dengan pacu? Solah. Napin solah? Pertama, solah ucapannya. Kedua, solah pegawean. Ketelu, solah atin. Nggih. Nike tekene takwa. Jadi Ramadan niki mendidik pelungguh tiang. Yang pertama, aden solah ucapan. Maraq atur saq baruq, atib bil kalami, baik ucapannya, kalimat yang keluar, kalimat-kalimat thayyibah. Pesugul uni saq solah, pahale. Tedoq nendeq beruni saq lengeq, pahale. Bau paham? Ibu, tiang ulang kali sekali. Beruni saq solah, pahale. Diem, tedoq eleq ndeq beruni saq ndeq solah, pahale. Beruni langat mauq pahale, tedoq langat mauq pahale. Mbe taoq mauq pahale langan beruni? Berkata yang baik, beruni saq solah, beruni saq bagus, pahale. Diem dari ucapan yang buruk, ucapan saq lengeq pun masih cep. Wikan maran cep. Ecep. Napi kanan cep? Ah, sepi. Ah, nah, no, sepi. Sepi eleq napi? Dari ucapan saq ndeq so. Bau paham, Ibu? Ini didikan Ramadan niki. Kita sudah terlahir kembali. Nggih, kita sudah masuk aran Idul Fitri, kembali ke fitrah. Maka tiang pelungguh akan menjaga ini. Nggih, kembalinya pelungguh tiang itu. Menjaga dari apa? Yang pertama baruq adalah tiang ulang kali sekali, didikan Ramadan nike la'allakum tattaqun. Napi la'allakum tattaqun? Jari dengan-dengan saq takwa. Napi saq takwa nike? Pacu. Napi pacu nike? Solah. Saq mbe solah? Solah ucapannya, solah hatinya, solah pegawean. Lamun wah nike solah, maka pelungguh tiang baruq, ie saq pulih gelar saq baruq nike. Jari enggaq sin tecek leq pelungguh tiang. Solah saq telu baruq nike aden solah. Pertama adalah solah ucapannya. Solah bagus ucapan, terkontrol dia, terjaga. Lamun terlanjur hal-hal yang buruk, nyerahkan, nggih. Napi aran niki mengimbanginya dengan kalimat-kalimat thayyibah, kalimat-kalimat saq solah, Bapak Ibu. Ya, jaga diri niki, nggih. Nah, ie ampoq matur baruq, takwa nike adalah pacu. Nggih, pacu nike termasuk saq solah. Solah nike mbe harus solah? Pertama, maraq atur saq baruq, solah ucapan. Kontrol. Kok solah kalimat, solah unikane, solah bagus, ya. Nggih. Nah, niki pelungguh tiang, mulai di rumah tangga kita, nggih, suami istri, ojok bije jari, nggih. Ie entat ngiring, solah. Jadi solah ucapan, bagus. Lamun wah pelih, lamun wah terlanjur, tiang pelungguh menyerakat ngiring tunas maaf, tunas rida, istighfar, mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Nah, niki harus solah baruq niki. Jadi, Bapak Ibu yang kami muliakan, hormati, nah, disebutkan mangkin niki tiang sampaikan. Mau berembe ruen ciri-ciri dengan saq takwa baruq. Disebutkan dalam Al-Quran, surah Ali Imran, ayat 134, Bapak Ibu, pelungguh bau cek mangkin, kebetulan niki ada Quran dah. Nggih. Di dalam Al-Quran, surah Ali Imran, ayat 134. Ciri dengan saq bertakwa niki telu, Bapak Ibu. Eleq dalam ayat niki. Nggih, ciri dengan haq bertakwa, ciri dengan haq pacu. Nggih, baruq aturkan Ramadan niki mendidik pelungguh tiang jari dengan-dengan saq takwa. Mu ciri dengan saq bertakwa niki telu menurut ayat niki. Niki manik Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran surah Ali Imran ayat 130, nggih, ayat 134. Ayat 134 ya. Ayat 134, Bapak Ibu. Nggih. Napi manik Allah? Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra. Nah, pertama. Ciri-ciri dengan saq bertakwa niki disebutkan dalam ayat niki. Nggih, lengkapnya tiang baca. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Niki manik Allah. Bapak Ibu yang kami muliakan, hormati, bahwa ciri-ciri dengan saq bertakwa di dalam ayat niki disebut. Yang pertama, alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra. Ciri-ciri saq pertama adalah yakni orang-orang yang selalu berinfak, selalu bersedekah, baik di waktu lapang maupun sempit. Baik waktu soal lapang niki makna waktu naraq maupun dalam keadaan sempit, terjepit ekonominya, laguq tetepen pikiran diriq sempatan, walaupun 1000 baruq niki tepecah jangke pire lain pecahan umpama. Isiq dalam keadaan sulit, cirin dengan saq takwa senu manik Allah adalah dengan saq tau infakan harte benden dalam keadaan lapang maupun dalam keadaan sempit, dalam keadaan sulit. Dalam keadaan araq maupun dalam keadaan ndeq araq. Juluq ukuran. Masih taun pikiran, taun perangen diriq. Untuk napi? Oh, araq yaq sodoq, araq yaq titip. Walaupun araq serupie. Eleq saq 1000 enggaqan bedoen, mun pecah jangke pire rupie ukuran. Masih tau perangen diriq niki yang pertama. Ciri saq pertama dengan saq takwa baruq adalah orang-orang yang selalu berinfak, bersedekah, walaupun dalam keadaan, sekali dalam keadaan lapang, nggih, dalam keadaan waktu lapang maupun dalam keadaan sempit, masih perangen diriq. Sami jamaah, namun maraq baruq nike hampir yang pelungguh sami, nggih. Nah, terekeng di antara ciri pertama dengan saq bertakwa mampir leq tiang pelungguh, menghampiri tiang pelungguh di saat pelungguh tiang taut perangen ndeq napi tunggu araq juluq. Oh, muken ndeqman araq isiq, muken ndeqman sugih unin, nggih. Nah, niki muken ndeqman sugih jaq ndeqman yaq tau milu membangun, membantu, berinfak, contoh. Nggih, menanti diriq haq sugih juluq ni dalam keadaan ndeq araq, makna dalam keadaan ndeq araq, sempit, ya. Masih taun perangen, taun pecahan. Walaupun saq sekediq baruq nike, taun perangen diriq, ya, yan titip jari tabungan untuk akhirat. Nggih, pertama. Saq kedua, Bapak Ibu, wal kadhiminal ghaidha. Atau wal kadhiminal ghaidh. Nggih. Saq kedua napi kenen? Wal kadhiminal ghaidha adalah dengan saq napi? Cirin dengan saq takwa kedua, Bapak Ibu, adalah orang yang tau dengan niki mengendalikan kemurkaannya, taun kendalian amarahnya, taun kendalian hawa nafsu, taun kendalian amarah, taun kendalian gedekan. Ibu, ye cirin dengan saq takwa kedue, taun kendalian emosi, ndeqn becat semosi. Nggih, ha, taun kendalian. Hayan ndeq tao gedaq, Ibu, taun doang sili. Tao sili atau ndeq? Wah, am gedaq. Hai tom gedaq. Anu selapuq nu ni. Engke selapuq. Nggih, inti tiang taut marah kene ke bapak nggih. Taut sili kan. Ngaraq doang ngisi dateng panes semua. Laguq taun kalian kendalian diri. Nggih, taun kendalian dirinya. Nah, dengan haq terekeng dengan takwa nike, wal kadhiminal ghaidha, adalah orang-orang yang mampu mengendalikan amarahnya, kemurkaannya, gedaq taun kendalian, taun kontrol emosi. Ibu, nggih. Nah, base Nabi, "La taghdab," nendeq gedaq, "La taghdab," nendeq sili, lakal jan, nendeq sili, nendeq sili, base Nabi. Nggih, taut kendalian. Nah, Ibu, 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 tao mesili? Wah mesili? Hai memsili. Nyempate. Berembe entam nyempate? Sili. Nggih, sili doang poroqn. Menonton bulan puasa pada nyempate dikit. Sili ngerumun doang. Nggih, ngerumun dikit. Nah, mangkin tekontrol. Didikan puasa marentah puasa kan, puasa niki sabar tuh. Tao jaga diri, ya Allah, mot kondesen. Ya ampun, dengan puasa, adit bercerita, "Oh, ni nyekek puasa ini. Aku ni nyekek puasa." Sampai maraq meniki, artinya praktik Ramadan selama bulan puasa, adin sugul leq Ramadan nike tetep pejauq kesabar senu. Maraq leq bulan, arti nike ndeq napi, oh, ndeq gedaq, ndeq sili. Laguq taut kontrolan, Bapak Ibu, taut kendalian. Napi kene kendali? Ibarat dengan anu nike kan, ibarat dengan jauq mu taun kendalian, gitu. Taut kendalian diri. Kontrol, kontrol taut kendalian diri. Nah, nike sami jamaah. Terus yang terakhir saq ketelun, cirin dengan saq bertakwa nike adalah wal afina anin nas. Nah, ini, Ibu, ya ampun, halal bihalal tiang pelungguh. Yang ketiga, cirin dengan saq bertakwa dalam ayat baruq hamuk bace surah Ali Imran ayat 134 nike adalah wal afina anin nas. Saling memaafkan satu dengan yang lainnya, saling bebeng maaf, Ibu. Tidak akan pernah jatuh hina dengan saq bejulu nyerogoq ime endeng maaf ojok batur. Dan tiang pelungguh nilai yang besar, nggih, jiwa besar, berlapang dada dengan niki, becat yaq bebeng, cirin dengan saq bertakwa ketelun, Bapak Ibu, wal afina anin nas, adalah becat bebeng maaf, taun saling maafan. Eleq semeton jari sanak saudara yang telah menyakitinya, saq wah berbuat zalim, saq ndeq wah solah ojok nie, nie bejulu solah. Nah, kire-kire berembe, Ibu? Wah, entaq beng dengan semeton jari maaf, Ibu? Pacu jaq. Ndeq, saq besalam imam to masyrik, anu pemuan to magrib taon. Ya Allah, yang jaq tak besalam, menjogot, oh, masyrik kandang muen. Anu imam to masyrik, pemuan to magrib pandangan. Ibu, ini yang ketiga, dat manfaat penting wal afina anin nas ini. Niki Bapak Ibu nggih. Yang contoh ham Ibu nih. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pulih informasi keadaan akhirat niki oleh malaikat Jibril, Bapak Ibu. Pulih informasi bagaimana orang di akhirat itu. Bagaimana orang lemaq leq jelo kiamat. Rasulullah pulih berita, pulih informasi Nabi kanan pulih mauq berita leq malaikat Jibril, Bapak Ibu, baginda Nabi. Ternyata dengan eleq bawen dunia dua dengan niki, dua dengan, nggih. Ibu, dua dengan niki ndeqn saling kewaq. Nggih. Eleq dunia jangken mati ndeqn wah saling maafan ha dua ni. Berlanjut sampai datang akhirat entan ndeq saling kewaq. Berlanjut sampai jelo kiamat entan ndeq saling, araq ndeq saling kewaq deh. Araqan. Pire taun balit? Ni umur 18 sapan. Ya Allah, Ibu lueq dengan kan macem-macem. Kadang-kadang tiang pelungguh maraq niki contoh, contoh niki digambarkan oleh Rasulullah. Berita ini pulih Rasulullah dari malaikat Jibril, Bapak Ibu. Dengan saq ndeq saling kewaq ni, eleq dunia niki berlanjut dia sampai datang jelo kiamat, berlanjut sampai akhirat. Tiba-tiba napi aran, dia minta, napi aran, diadili oleh Allah. Eleq bawen dunia ndeq saling sapaq ni. Nggih, jangken mati. Nggih, jangken, ye unin separo laun. Ye unin ndeq men napi aran no ndeq saling kewaq nikah. Nggih. Tiwah entah taneh, unin ndeq taraq saling tukaq uni. Nah, sing hai atau saling tukaq? Ndeqm tao saling tukaq. Nggih, ndeqm tao saling tukaq. Niki sampai meninggal dunia, sampai mati. Lalu diadili oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dua orang ini nganjang di hadapan Allah dengan muka tertunduk malu, kacen dua. Dengan niki. Demen wah menghadap kepada Allah. Dua dengan niki, Bapak Ibu, dengan menundukkan kepala. Dua dengan niki menundukkan kepala. Lalu orang ini kisah sekeq beruni, "Ya Allah, adili kami. Adili ki ya Allah. Muq niki saq eleq samping tiang," ye unin sopoq. Sangat entan zalim, mun hina, mun cele, mun fitnah, mun ghibah, mun merampas kehormatan saya. Lalu sekarang, ya Allah, saya minta seluruh pahala orang ini, amal baiknya, selapuq pegawean solah, pahalen sembahyang, pahalen sembahyang wajib, sembahyang sunat, pahalen sedekah, pahalen ngaji, pokok pahala-pahala saq wan gaweq leq bawen dunia, tunas tiang lain telimpahan, ya Allah, ye uni. Lalu manik Allah Subhanahu wa Taala, "Ndeqn mungkin kiaq beng pahale nie ojok kamu," manik Allah. Sementara sahabat em tie, saudara em saq eleq samping em tie adalah wabih pahale, karing dose doang, ndeqn araq amal baik sekecot-kecot. Mu berembe entan miaq lalo bait pahale? Ndeqn araq amal baik sekecot-kecot, ndeqn araq. "Oh, kalau begitu, ya Allah," ye uni. "Kalau begitu, segala dosa saya, dosa-dosa tiang, limpahkan ojok nie, aden bande dosa." Nggih. Pertama, saq mun lakoq pahale mun lakoq. Laguq pahale nie wabih, saq leq samping nike. Sekecot-kecot ndeqn araq masih. Kalau begitu ni, lamun abih pahale, dosen tiang, ya Allah. Kesalahan tiang, limpahkan jok nie, pikulkan jok nie, aden nie lembah dosen tiang. Akhirnya sami jamaah, muq demen wah maraq baruq, Bapak Ibu. Lalu dengan niki napi manik Allah Subhanahu wa Taala, "Coba ke cengak," manik Allah. Mun cengak saq dua dengan niki, Bapak Ibu. Demen wah cengak lalu di hadapannya, eleq julu niki, eleq julu demen wah baruq nunduk, demen wah tegak, "Lihat ke depan," manik Allah. Mun nyerioq jok julu. Eleq julu nike ada istana, bangunan yang megah, terbuat dari emas bertaburan berlian permata, Bapak Ibu. Bangunan eleq julu nike megah. Lalu dengan niki beketuan, "Ya Allah, nunasan, ya Allah. Sai aran epen? Sai aran epen istana yang terbuat dari emas, dan bangunan saq jari emas, bertabur luen berlian niki?" Napi manik Allah Subhanahu wa Taala ojok dengan ha dua baruq, "Epen tie adalah dengan-dengan saq tao bayahan, yang mampu membayar dengan harganya, saq tao bayahan, ye epen. Ye epen bangunan menike kesolahan." Jangken takjub, jangken bengaq tenjot kemelas, bangunan yang bertabur dengan berlian, terbuat dari emas, Bapak Ibu. Mun ketuan isiq dengan ha dua baruq nyeken tadili siq neneq ha ndeq saling kewaq leq dunia ni. Eleq dunia, eleq ndeq saling kewaq ni. Nggih, sampai dateng akhirat ni saling tuntut ha dua niki. Sai aran epen, ya Allah, hai ha mampu bayahan. Mu kire-kire, ya Allah, napi ruen harge, napi sikaq bayahan? Napi manik Allah Subhanahu wa Taala, "Oh, jari ajin simaq bayahan tie adalah saya sediakan untuk hambaku saq saling ampun maaf, saling bebeng maaf, saq nerimaq maaf, saq bebeng maaf, itu adalah istana yang disediakan untuk hamba-hambaku saq saling kewaq leq bawon dunie. Ibu, saq saling maafan, ye pen tie. Ye hargen simaq bayan adalah maaf, tao bebeng, maka dengan baruq nike napi unin, "Demi Allah, ya Allah, mulai saat niki, mulai sekarang, ya Allah, saya memaafkan semeton saq eleq deket teke niki. Saya memberikan maaf kepada saudara yang di samping saya ini. Saya memberikan maaf. Demi Allah, ya Allah, yaq maafan. Lamun ie yaq ajin, ie siq sebab kayak mauq istane haq meniki kesolah, maka saya maafkan dia." Napi manik Allah Taala, "Oh, lamun meno kemeleq mejaq," manik Allah Subhanahu wa Taala, "Genggam tangan saudaramu itu." Demak imen semeton enti. Genggam tangannya, saling genggam, sami artinya saling peluk dia. Dua orang niki saling maaf memaafkan. Genggam tangannya, mu adim beriuk tame juk dalem surge, manik Allah Taala. No, Ibu. Ibu. Nah. Kewaq ipar. Nggih. Ibu solah-solah entan nggih. No, kewaq ande mau bemusuh saling maafan. Nggih. Nah, kance ipar jari, semeton jari, tetangge masih maq nganti. Lemaq dengan apa ndaq tame surge ni masin. Ngacin due no. Ini orang ini beriman. Orang haq due baruq niki beramal soleh. Laguq kemben gara-gara ndeqman saling kewaq leq bawon dunie ni, masin tepenganggur juluq, ndeqman tesidang siq Neneq. Dengan wal pendaq tame surge, nie masin nganggur. Ibu, mbe saq riaq bebeng maaf leq dunie atau mantih pengadilan juluq to akhirat bebeng maaf? Angkaq meno makam demem teboyaq mun nyebum. Lona, niki jan daraq kena. Lona araq dengan demem teboyaq, hai tie dateng uni membeh ente lain baraq kendi keti uni. Nyo, Ibu nggih, anu, dunie tersaling ampun maaf, Ibu. Maka itu, Bapak Ibu, pentingnya wal afina anin, niki manik Neneq niki. Nggih, penting sekali yang namanya wal afina anin nas. Nggih, memaafkan kesalahan orang lain. Nggih, tiang pelungguh membeng maaf. Adeq saq, iya ampun saq tiang pelungguh kan nende saq anti diriq tetunasan, Ibu. Nggih, leq kubur lemaq temaq tetunasan pelungguh mesti sambutan keluarge no. Ibu, lemaq mut mati, ndengat maaf, Ibu. Saya ndengat maaf, sambutan keluarge. Laguq mun haq tu, haq kancet de bekewaq anu, mun haq betukaq laun. Ane manuq ane peloten wah ane uni, mendeq lalu belangar doang ndeq. Nyalat tiang pelungguh musaq kance tetu, haq kance solah doang, ye hadir betukaq. Berembe niki sami jamaah nunasan, yap maafan kesalahan almarhum, panas jelo ni. Panas jelo te betukaq. Pokok nyerepek bi selapun kono nggih. Uni nade-nade tutu sambutan nu, ya ampun bekui kono nggih. Uni. Nggih. Pokok becat. Nah, mungkin tiang pelungguh sami kesempatan, ya ampun baruq tapi aran halal bihalal, istihlal biihlal, saling meredakan satu dengan yang lainnya. Napi aran niki saling memaafkan satu yang lainnya. Tiang pelungguh manusie biase. Nggih. Nah, ndeq terlepas care entan, tabiat, ucapan mungkin. Nggih, ndeq mungkin malik. Ndeq kadu mungkin, ndeq kadu sang. Iya, araq uwah salaq ate leq batur. Nggih. Ini sang-sang araq salaq. Ndeq kene kadu sang-sang lah pun lagi beleq nu. Nggih. Nggih, sang laun ne nggih kepede makane ndeq bedoe salaq kadu sang, kadu mungkin. Anu salaq tu, araq ucapan salaq pelih keliru, aran jaq manusie jarit, kadang-kadang ndeq tekontrol, sit bejoraq, sit bejoraq, sit sakit angen, kadang-kadang. Nggih, Bu? Sengan saq, napi aran niki neneq naq jangke Fatimah doang, nggih, sampunan bejoraq-joraq Sidina Ali nemu tersinggung, nyebeng terus Sidina Ali. Nyebeng. Mu ye ampun nyampe jok gedeng Rasulullah, Sayyidah Fatimah. Kembe em Fatimah, basen Sayyidina Ali, basen anu, basen Rasulullah. Anu, maaf, abah baruq tiang wah bejoraq-joraq, wah begolo-golohan, dait bapaqan. Artinya, napi aran niki Sayyidina, dait suaminya, Sayyidina Ali. Nggih, wan bejoraq-joraq, wan ngeraos-raos biase dengan besenine semame dengan. Ibu nggih, araq bae entan haq ngeraos-raos, ngone-ngone, haq begolo-golohan, mu kentuk pekayunan tersinggung, mu nyebeng terus Sayyidina Ali. Muaq piaq Sayyidina Ali nyebeng, ya Rasul waq ngeraos-raos dalem bale mung kembe berembe jage tadahan ucapan nike mu tersinggung, ndeqn terimaq. Unin Fatimah, basen Fatimah no ndeqn terimaq Sayyidina Ali. Mu becerite jok Rasulullah. Ya Rasulullah, meniki-niki, mu nyebeng Sayyidina Ali, basen. Oh Fatimah, nggih basen Nabi. Andaikan kamu meninggal dunia, mate menani Fatimah, mu ndeq mam tau piaq Sayyidina Ali cemus, aku amaqm ndeq kaq lalo sembahyang, ndeq kaq solat jenazah, basen. Nike menu. Mu nani berembe entah moleq Fatimah, base Rasulullah, piaq Sayyidina Ali berembe entah nadin cemus. Ye base Rasul. Mu Sayyidina Ali bedengah tu duah. Mate mbareh jauh ni tu. Nggih, awas mbareh Fatimah, nyeraq oleq Sayyidina Ali. Nyeraq oleq dateng bale, oleq Fatimah ni, "Assalamualaikum, macem entah wah begode mbe entah nadin piaq Sayyidina Ali cemus." Laguq Sayyidina Ali wah berakal dengah. Nani jaq ndeq kaq tau, tahanen doang, ndeq kaq cemus-cemus uni laguq saran dengan nine wah. Araq doang ekan-ekanen jok kiri jok kanan, lain mun demak, cemus jari. Nggih, anu, Bapak Ibu yang kami muliakan, hormati. Artinya, dawek tiang pelungguh sami berlapang dada, saling maaf. Sendeqman dengan niki dateng endeng maaf jok pelungguh tiang, watak bejulu maafan. Karena sebanyak amal soleh kita, lamun masih araq kancet, ndeqman saling maafan ibu, nggih, ndeq napi ndeq tame surge Bapak Ibu, ndeq. Melainkan pelungguh tiang tertunda maraq haq baruq nike. Langsung Allah yang mengadili. Mapa kami eleq menani? Dia ruen istane. Saya pun adalah orang-orang yang membayar dengan harga maaf, saling maafan satu dengan yang lainnya. Oh, lamun menike jaq ya Allah, yak maafan. Akhir napi seduaan. Aneh genggam tangan sahabat emti beriuk tame jok dalem surge. Jadi tiang pelungguh sami Bapak Ibu, nike pentingnya wal afina anin nas adalah memberikan maaf satu dengan yang lainnya. Ya ampun pelungguh tiang nike halal bihalal. Atau istilah halal bihalal nike hanya ada di Indonesia Bapak Ibu, ndeq araq jok negare dengan hal lain. Aran halal bihalal, tiang pelungguh mataon. Napi nike istihlal bi ihlal. Kita saling ampun maaf dengan satu dengan yang lainnya. Araq tunas maaf, araq bebeng maaf. Nggih. Nah, pelungguh tiang pun menike berlapang dada orang yang baruq nike adalah berjiwa besar, becat yaq bebeng maaf, becat yaq bebeng ampun maaf, saling ridean, saling halalan, saling ikhlasan, saling ampun maaf satu dengan yang lainnya. Lebih-lebih saq kancet iniq bekeselaqan ibu, saq kancet paling rapet. Lamun dengan duah jaq, to mukim, to balen, taun betetangge. Nggih, saq taun endeng maaf to, mentaram taun endeng maaf. Haye endeng maafan to. Tiang pelungguh sami saq kancet rapet. Iye kancet girang bekeselaqan. Kadang-kadang saq kancet bareng galang, Ibu. Hai kancet bareng galang, am. Hai kancet bareng galang, am, Ibu. Nah, iye bejulun no, tetanun sasrede, ampun, Maq. Nggih, genggam tangan suamimu. Ibu, waham. Enggak an badeq bulan lebaran doang, tangan genggam ini. Nggih. Semasin saq araq mu lemaq. Lamun ndeq araq lueq, semeton jari tibu sendeqman dait bulan puase tebelen siq semame. Dengan masih araq tangan suaminya yang dia genggam, mu mangkin napi batu nisan yang dia genggam. No, Ibu, alhamdulillah. Timaqan menike-nike ruen, bapaqan to bale barang antik no. Rawat dan solah-solah, bagus-bagus itu kuncin surge. Nggih, barang, timaq meniki-niki kacek due ni, mame ni, barang antik ni. Mun ndeq rede ni, borong mauq tame surge, mun ndeq rede ni. Ie tekunci nah mame-mame ni. Ha, suami-suami ni tekunci. Nggih, tertahan ndeqman bukaq lawang surge ibu mbe, an tame surge dengan ye, mu tertahan ndeqman bukaq. Mana kuncinya? Ni teketan sama malaikat. Mun napi sikaq bukaqan ni, ni panggil suaminya, ie tekunci. Mun ndeqman rede jaq ndeqman tebukaqan. Oh, Ibu. Nggih, saling haye endah beje jari, tetu bale, tetangge, ipar jari, semeton jari. Nah, niki saq kancet rapet. Lamun dengan duah, kan tiang pelungguh kan jarang at bedait, jarang at ngeraos. Nggih, saq kancet, nggih, bekeselaqan, becat niki adalah saq kancet rapet. Niki, saling ampun, maaf, saling reda. Terakhir ayat niki yang tutup, "Wallahu yuhibbul muhsinin." Dan Allah Ta'ala nike mencintai orang-orang yang berbuat kebaikan. Sai-sai berbuat solah, sai-sai berbuat bagus adalah saling peringat, saling nasihat adalah dengan-dengan saq tekangen isiq Allah Ta'ala niki. Sami jamaah yang kami muliakan, hormati, 1 jam sudah berlalu tiang menyampaikan pengajian dari ke napiran niki pembahasan dewek sampai dateng ayat saq muq bace baruq niki. Mudah-mudahan jari manfaat, jari barokah leq tiang pelungguh sami. Niki pelajaran untuk dewek pribadi dan kita semua. Yang terakhir baruq adalah tiang pelungguh saq kance terapat malik adalah dengan toaq tiang pelungguh sami. Nggih, dengan toaq tiang pelungguh sami, nggih, orang tua kita, Bapak Ibu. Pandangan yang paling dahsyat, Bapak Ibu. Pandangan yang paling dahsyat niki adalah setelah orang niki memandang Ka'bah dengan matanya. Dan kedua adalah pandangan terdahsyat itu adalah pelungguh tiang masih mampu bisa memandang wajah kedua orang tua tiang pelungguh. Oke. Nike pandangan yang terdahsyat itu adalah saat pelungguh tiang masih mampu, masih tahu, masih tetunggu, masih pelungguh tiang bisa memandang wajah kedua orang tua kita. Ibu, ibu, kebahagiaan yang Allah berikan leq tiang pelungguh bukan nike kebahagiaan dunia, kebahagiaan harta benda. Pelungguh tiang mampu napi jaq kayun beli, mampu beli. Bukan itu. Tampun kebahagiaan yang sejatinya adalah pelungguh tiang masih bisa memandang kedua wajah orang tua tiang pelungguh. No. Ibu, kesempatan yang Allah berikan leq pelungguh tiang, kesempatan yang terbaik leq tiang pelungguh, kesempatan yang terdahsyat leq tiang pelungguh adalah kesempatan di mana pelungguh tiang masih bersama dengan kedua orang tua kita. Inaq mamaq, inaq dengan toaq ibu. Nggih. Lamun harta benda, perhiasan, emas, harta benda, kepeng, benang, napi aran niki masih pelungguh tiang bisa ikhtiarkan, masih tao peten, masih tao ikhtiar, masih tao berusaha. Tapi kesempatan bersama dengan kedua orang tua tiang pelungguh tidak akan pernah terulang kembali. Maka saq masih bedoe surga, masih bedoe dengan toaq, nike adalah surga yang ada di dalam rumah kita. Sebelum pelungguh sami, keramat niki Bapak Ibu bukan keramat-keramat niki. Eleq tiang pelungguh sami Bapak Ibu adalah keramat tiang pelungguh adalah kedua dengan toaq. Sebelum pelungguh ke keramat-keramat yang lain, silaq pelungguh tiang kunjungi keramat saq araq leq diri tiang pelungguh. Bila orang tua kita sudah meninggal dunia, keramat itu ada leq tiang pelungguh. Adalah makam kedua dengan toaq. Lamun masih tetunggu berarti sorga itu ada di rumah kita. Maka pelungguh sami saq masih tetunggu, dawek. Selesai nike, disamblese muduit lebaran, alhamdulillah, mangkin pelungguh tiang genggam tangannya. Pelungguh sami pandang wajahnya. Karena nike pandangan yang terdahsyat seorang anak, terdahsyat adalah pandangan tiang pelungguh memandang wajah ibu bapak kita. Nggih, sebelum dengan semasih saq tao memandang, sebelum pelungguh tiang tebilin. Nggih, semutoh tebilin tiang pelungguh, karing yang kita bisa pandang adalah tumpulukan kubur. Musaq mule tiang pelungguh bisa memegang kedua tangan orang tua tiang pelungguh, tao tecium dengan toaq, siruk emas iman dengan toaq, mangkin hanya batu nisan saja yang dapat pelungguh tiang pegang. Oke, ye terus nendeq lupaq pelungguh tiang mun tah tebilin disiq dengan toaq, nendeq lepas pelungguh tiang doa. Terus doa, doa, doa. Yang ditunggu oleh orang tua tiang pelungguh adalah sedekah dait doa untuk keduanya. Nggih, mudah-mudahan manfaat apa yang tiang sampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf. Sekian dan terima kasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.